Тұрғын болдары кізебе түсем, тақлықын азем, берін баян құяу, тұққырмыз құт, теваш пеге, конкурс, Россей, шайбе, сәк конкурса тұққырмыз құт, директор, сау, ере, құрде сапаян сауындарай, от құлдымыр дешталға, онда өзі мен құрдымыр бір емес номинацияне сауындарай, Калас келет, чаваш керзем, ти тяпла керзем, бур ене беге езесінде. Эсіпе елені бе, зен чунезенде, бур манжын тила езен, чаваш керзем.